Northeastern Silunijan Forest Range ingnam raikom asai khetum puthot kang ho thengpi keneplong. Ar koyche clonifying koira pho arni koilamati pen kahilo kilometers phokep sose inglong kabidon nishan anglong lapen lang parpan pu ingnam thepialong kang ho thengpi kenep tamlong. Thengpi ajonar lo anta methang Karbi Anglong a ingnamalong ador kedo a thengpi. Arnibang Karbi Anglong along a clear sing aliracham kelang mea bolon asin nangbir bom tanglo. Reisak bonsum poma lapen kerok ke jorka chonghu ington pon pipin la. Long thom ingnam raikom asai khia bitung. Ranger chingbai rong hang lapen ari asang hotum chelang pet pen kirika khuruk boma hotsi laso thengpi nepon longlo. Kedo ana thengpi Silunijan Forest Range mati methang asai hem along an 186 sis pidetlo. Bonta ka chonghu etoma phan non puanta inora phanta nep ingnang pon long lela. Lapen non henlo ke chengsi aphonglo lapu an kahilo a ingnam along kenep damlong ke hadak a ingnam ke thepik chelang pet pen kenep damlong ke pusi Silunijan Forest Range in charge ACF pronapteron ahin pen pherangke thengno klardak pen nang thandu. Tower memeda da joini kewanji a thengpi non kewan thuji dolang birta ke tok boma hot anke aphai en pon long pa memelang kachong huwa tuma phan kirika khuruk asai ke nilitum ington te puta than. Siap sarnan kan karji alam thila hanno nang tum staff la penang tum chelang pet pen pardon ron thengpi kinep thulong puthak nang le kardak pen than years laban ke nilitum dak Northeastern Silunijan pen heading clue kita thengpi chong hu timber smuggler against bang ke nilitum aprang pen da action bang dan ibom pen puta laso action bang ton yelang nilitum lason si nilitum isi reliable information pen kelong kabidon nisanang long lang parpan la high area long Silunijan Range alabat haladak dalamara range la pen udongmuka range pen sistemnya dak triangle junction lo halaso area long thengpi kang hujulung pik arjulung si alasi dak nilitum Northeastern Range Silunijan team etum ranger chingbai ronghang par alang lipan si nili partir pi pondo ko instruction pi lo la sorting si alang lim kadogoi staff hai fan pustambe chepon ben hadakiri ka kuruk da masai claim iglo lapen aso patrolling kedam hot pustambe ala kisman kerok tang ating pi lapen ke bing tang ating pi hai pustambe thegam iglong lo lapen kadogoi area sarsa hi kurisi ala dak isi open dili pachinia teng try junction lo nag range ke thom je to dim lo si hadak pen raso ka ke kirika koru basai hu pustambe nilitum la platang ating pi hai pustambe na geri ko bari lo lapen nilitum non pustambe raso kirika koru basai bang ako dengi bom la lapen nili kamatha bangke kado kowe dak baki range hai pustambe alang litum basai pen da raso kakiri kakuru basai bang alang litum pustambe dengi bumlo lapen deng bumlang kusin ni matai lo Christian adhorom che osi honghari adhorom along chepa ogdu. Pusar fisar adin akai ahot pen kirim pon bom ajutang ajubat lapen atirim atiram anta kibira krong kidam bom ajok korte bangke thomatum Christian adhorom che osi honghari adhorom along si chepa ogdu. Bangso joini pini khiruni tharbe hidi solok inghi arong along donni terona hematum Christian adhorom che osi honghari adhorom along bangke thom abang pubang phiatum chepa ogdun pamelo. Bangso long Karbi honghari arona tang pensi ahemalong sekar klipon padoponsi honghari adhorom along alang liatuma phan dengpon pame mate hokpon pamelo pusi tharbe hidi solok inghi rong asar raju inghi pen pachini pon. Lapen bangso long nokbare longri habekong longsing tokbi longri sar rajen kathar Karbi honghari adhorom amealong meipu sikari kathar tharbe hidi rong asar raju inghi KCS jengkha zon meipu lindok rong hang lapen ki thikidingatum chetong dun pen RD chipidun rinti. Kristan men ci unang kok alam he lap do pilih Kristian do sita lahai tirim hai hui apananda induk long le lapen ilitum
aju tang yubat wir bom son sin li theklong la si non hong haria dhorom bang emitik lo pisar pusar angthun wangjir ingthum tirpen nili selang dun mesen son ning ge the theklun long si nili uthot hong hari chiwang thulo kristan usi pini nilitum korte bang thom na pen osomar tibi githi nilichor men bang krethom si pini hong hari long chpau dun Tirian tera. Lili an ke ini neta habi lapen rong asar atau anta amma napeng itu teman tanang hitong tel nili hong hari ke na hidun hut lapen non Christian ke dobo Karbi Anglong nang non nang kirim tiram kacetin ni ajo ini si hong hari ke bang kalau bang so rat Tuhan nang kopisi message nili ki puji ke alang litumta ha pusar pisar keplang ahut pen alang litumta ning jemat hara uthot alang litumta ansuse ilitum ajutang yubat kapawir videji aphat litum niom niti kedothip thegi apen litum karbia khai pukachi pu thip thegi aphan alang litumta mathan nang po apen alang litumta wang asante miseni si Pini Duar Bagori Lakhain Koiratrok constituency ke parlo Dolamara Municipal Board Asai Hemalong India Republic Day Arni Pache Tondunsi Amethang Asai Hemalong Town Committee Chairman Mongol Singh Terang Ahin Pensi India Alama Inthorpon Lapen Republic Day Kupia Potsi Katalonma Bangsolam Sitame Chethan Chimumpon Lapen Pu Duar Bagori BJP Amethang Asai Hemalong Sitame All Duar Bagori Mondol Amaipu Sunaram Singh Narpensi India Alama Inthorpon lo Lapen pinike India arona tengpen kesang arni pupache tondunsi dolamara ahithi anta inkir etsi arona tengpen sangdunlo Lapen kado kabe kete kiding an chetong petsi ning isi petpen arona tengpen talondun